Kardom kadokave atum anta lapen aphrangsi neli video kelangdun atum an aphan sitame kardom pajirlo. Lasi pini abangke tarik 10 lo, lasi penap abangke tarik 11 lo don atum. Lapen tarik 11 ke lam madu atum sitame chinilo, kadokave atum ta penap abangke isi Karbi amei mate Karbi kachingrum amei isi padoponpo lapen labangso kapadoji adim lake Kheroni Phathu aklam alongsi padoponpo, lasi nanglitum aphan sitame nangpachinilo nanglitum aphan ta, kadokave atum aphan ta, penap abangke party, dhorom, khei, lapen nangli neli pu chepupe pen pen kadokave ta Karbi, ma Karbi pu ilitum chematha pen kadokave atum ta Kheroni Phathu aklam along kachetongdun-etji aphansi nangchiningrilo. Lasi kopi apot ma pulo nangke pu sarle atum aphan nangpathanpo nang don atum. Lasi non abangke nangliphan, nanglitum mate nanglitum aphan pu sar aphansi call ko lapen pu Litson Rongphar aphansi neli call ko lapen labangso voice record pen ilitum ako charge ponnang lapen kadokave atum aphan sitame nangchiningrilo, penap abangke ilitum chetongdun vek nang tadi. Sir, kardom ho. Sir, sir, kardom. Mane sir, neli non mane isi call recording record bom ya, ma nangliphan nangchingki pu. Penap ke, penap alamsi nangliphan sir. Nangliphan non mane ilitum kadokave la Karbi do-an aphan nangli isi bak alam pachini ma pu, penap abangke niphai 11 lo mati sir. Lasi penap abangke ilitum Karbi amei mate ilitum kadokave kachingvai lo mate armu chepa-ong arni lo, penap ke ilitum khei dhorom lapen party laheihui chepupe pen pen ilitum penap abangke kachingvai laso armu kachepa-ongdunji aphan nangli hala kachini atum ta dopo, kachinine atum ta dopo, lasi hala atum aphan nangli isi bak message pi ma pu ti sir, la neli video pen pachini aphan. Jasemet pen abangke kachesong ke kachesong padulo non laso kachesong ke. Lalo sir. Hemprek kehang ke helopik alam lo, hemprek tong lapen kaprek kaprek akesung the non jasemet pen non ilitum along akesung nai akethe ta la non emek athengno ephan eketheng ekechok elongle ephelang nangkethi. Emek reng edak ehem tikup long longle phelang nangkethi. Laso kachesong alang ta non itum ining pung thekthe. Lalo sir. Laso along ta ining so thekthe. Tangte lahai emethang ehem tikup long elongle phelang nangkethi emek reng et Karbi Anglong angkangpi alam pupe lo to. Dak kopli phelangpi arat atum ala jongsi aning pung thekthe pulote Karbi Anglong arat aphan kachipuja lagi helopik alam lo. Sita non laso kachesong along Karbi atum si ahok pen abangke thurkak si arjap nangpo tema. Sita non lang lang nangpo dak kacheber kachephak lapen penang lapuson dolo, lasi amut pi abangke Karbi atum ke non lang nangpo tangte song pen keklem pada o song pen si keklem pukok. Lalo sir. Song pen keklem ke tangta lahai atum si keklem le pukok. Amat party lapen song aphan kapathe an amat pini Karbi komat lo pu chetendetlo. Lalo sir. Pini ke Karbi chepathe nangji pu apor ta, o netum ke tribal laso apotsi netum Karbi chingvai long netum done the pu kang dolo. Pini komat ke o netum ke song klem lo dak pu apotsi netum ke laso kachesong nangdodun thekthe pu atum dolo. Komat ke o netum ke donation kehang rong re kirung siksak dak ki mane longle ti. Apotsi kachesong along ke netum ke nangdun ke nangdun sera cheklangdun dak hai he pu atum dolo. Lasi amut pi abangke non laso apor chu ke ketheng kechok areng huso pulo. Rat thurkang lo non song ke areng huso siret lo ke lasi arjap nangle. Ing arter ma pu abangsi ning kereng ko dam le ya. Lalo sir. Lasi amut pi abangke song lapen party lapen dhorom athe thipin pen. Komat keklem kecheng abang do nangpo, lapen halaso keklem kecheng along pen abangsi Karbi atum do-an ke cheto nangpo pusi amut pi abangke song alam ta chipulipo, dhorom alam ta chipulipo, lapen party alam ta chipulipo pusi Karbi Recho aphan abangsi amut pi abangke pajailo. Karbi Recho ke pachophalo. Laso arni abang rong asar habe pinpo lapen Karbi Recho atum si aphipo pulo laso amei along. Tame ladak abang ta non lang nang pulo tangte penang atum ke nangcheto te la song Longja hijan angbong pen kachekhang, mane ke dun nangne to, mane ke, ahok, dun nangne to, mane ke, lahai kachesong ke levi to, laso amei along kedun ke levi to, pu chenglo penang lapuson alam kaningje dolo. Lalo sir. Lasi amutpi abang ke, komane asongja le ningje, komane rat chari kemang pu le ningje, pusitame amutpi abang ke, rat alongsi ajakong do apot, rat atum si ingsai nangpo laso abang. Athe non laso kachesong ke lagi, komane aterang, komane rongkar, komane beli keklem kedi labang ke, amutpi ke, prekjam achatai pen, karjap aning hang atum tolo arjap lo, isi achatai pinchong lo, halaso achatai pinchong along pen recho vangpo, haladak ke recho chepahemphu pen si Karbi Anglong arat arbungpi along isi kachingvai so, labangso PGR VGR aputhak jasemet pet abang ke dak kachethan chimum dok lo, non apar abang ke Karbi akhei along asap aso penang thedung thedung akechokche do, halahai kechokche abang ke chepakheng ponji aphan along si amei pi do pote ma. Lalo sir. Lapu jo lasi. Komane le, a party along klembang atum, komane asong along klembang atum sitame, haladak komane kaningje songja keja atum jongsi nane jongsi kechokche jongjung ale aphan ba jongjung kopine kachepathe abang jongsi nane kechokche, akaningje jongsi dokok pusitame labang ke rat jongjung dok si ingsai nangpo, la kaningje chok ma chokche ma. Ladak kopisi chepakheng pon nangji ma, lapen anpar abang ta. Komane jongsi vo-ak ke akelok pu ningje ma ta hala, rong arat atum ta akelok pu ningje, nane kechokche detji pon, kangsai nangji pon. Lalo, lalo. Lasi amutpi abang ke, laso kachesong ke lake kachesong padulo lapen non jongsi penap penap tik penap laso Karbi kachingrum along. Penang atum ke Karbi chingrum nangne pu atum dolo. Penang atum le kangni kangni choi atum dolo, penang noi chesongdet pu kapatik sak lok atum dolo. Lalo sir. Lasi penap jongsi armu chetong pulote abang isi nangphere so atum dopo. Lalo sir. Isi arpi nangkepi atum ta dopo. Athe pini eviction notice pidet ma, itum eviction notice vekpo pu itum pu-un-e laso alam. Pu-un-e sir, aphrang ta laso list abang olailo ke. Sitame non anta ako declare thu ta thekthe. Kalang lo. Lasi amutpi abang ke Karbi atum aman aseng alam sang lerok lo apot lapen laso kachesong lo kachesong padu. Kachesong padu si isi manpo. Laso kachesong along jongsi itum chepachun thekthe lapen jongsi laso ning keso nangji apor ta jongsi itum ereng sodak elongle phelang nangkethi theklo sita jongsi ning so thekthe pen Hemprek kehang ning keso pen ke kachingrum pet pen kehang lapen ke helo pi alam lo lapen lake lele veklo lapen chunche veklo lake. Lalo sir. Lasi non laso angdeng kachesong lang jongsi, kachesong along ta jongsi laso akatikup jongsi dokok laso chepasiksak ekeng kachartheng aphong tin Karbi atum kachesong ta ekeng kachartheng kachepasiksak halahai abang si kedo. Lasi laso ekeng kachartheng kachepasiksak abang jongsi do pulotangte keklem kelam ta siksak lapen kevangji lang apor ta. Kechun detji pu abang ke ave ke avelo lapen ave sir. Laso tovar abang the chechar che lapen jasemet non Karbi atum ke kevir pon deng so dolo. Oh, lalo sir. Lahai party lahai hui kapathe pensi non ta thangta chun-i-edetlo sir. Chun-i-edetlo. Lasi penap. Non ta la party kapathe ajoine si do lahai kachesong rat kachingrum ta kasiksak dokok lo pen. Oh, lalo sir. Penap penap tik jongsi komane penap kachesong lapen rat kacheto along jongsi la komane jongsi rat kacheto jongsi ing-ardet pen jongsi laso kachesong bopdet pen labang ke kaprek kali ke party atum si adai do-i lake. Oh, ahok vek sir, ahok. Party klembang pu atum si adai doji. Jongsi laso kachesong jongsi katikup dokok lapen monit akang an dokok lapen kaprek lake party keklem atum kechokche, party keklem atum methang jongjung ale, party keklem atum methang aphan kachepathe lapen party kachepathe, party chichini chot apot abangsi pini laso angdeng ke nangle nangkok pusi itum labang ahok pon nangkokji. Oh, lalo sir. Anke la jongsi un-e pulote pusi anuttin chesui rep ma lapu, klem rep dam rep ma lapu, kevirji aphan inghongkokpo aphansi Karbi atum ke manchotpo ke. Ako mo isi apor nanglerok ilitum. Ilitum si non ke bang Karbi Anglong along keche kebi aso atum si non ke Karbi kur kachetok kangtung mati si Karbi kur kepudun mati. Lalo sir. Mo ke isi apor nanglerok ilitum Karbi atum abangsi bang keche kebi aso akur abang chetokdun nangkok. Jongsi chetokdunde te rengrelo pu halabangso chematha si chetokdun nangkokpo apor an nanglerok ilitum. Lalo sir, ako sir, isi alam pulo pulo tangte laso Karbi akur epon lahai hui ta isi ili along ta asapso kaheno do chera sir. Athema ilitum pini hala Karbi bang akhei ba mane Bihari tha mane Bengali tha lahai hui atum aphan ilitum Karbi akur ponpo anke dak man ke halatum ke bang ili le Karbi akur pon setame halatum ke Karbi ok avi lahai pen tong ekeman vek e kali mati sir. Kalang, kalang. Lasi laso alam pudamlo pulote ilitum along ta asapso kechokche ason do, lasi halatum kechetok abangke athaksi lason. Tame aber ke kopilo ne aning arlo kopi tong mathane ilitum mate kadokave atum ta phai rabun e mati sir. Kalang. Dei, ya. Amutpi alam abangke pini kachesong nang, pini kargap nang, pini ering hu keso nang, pini longle phelang nangkethi, pini nangkevir rangrang, mate hala nangkevir ring along itum dokok akaprek thang pota kali. Jasemet pet ke itum Karbi atum kechokche po. Lalo sir. Avi along masi Karbi avi along masi kechokche do. Karbi atum akamatha, Karbi atum avi, a-ok avi along te halaso kechokche do. Lalo sir. Lasi Karbi atum along halaso avi, a-ok along halaso avi angthin along jongsi itum halaso akechokche abang chepakeng ke chevar ave pute Karbi atum ke non avirlo. Dak halaso nangkevir abangke der de prap thong ongchotpo. Lalo sir. Lasi penang jara chetheklongpo, komat abang phulongsi Karbi avi kedo, netum along e-ok avi angthin chepakeng nangpo pu komat chemathaji ma pu lake penang chetheklongpo. Lake penang ke song, ba aphrang ke laso song nomle puchi pute punon ke song amen ta iri pin. Oh, lalo sir. Song pen pathe nangnelo sir, penang abangke ilitum kadokave sarpi sarpo lapen aklem angphar lapen riso ejang atum an sitame kachingrum penji abangsi nangli sitame thanponlo he, lapen ilitum sitame nangli lam nangkarju pensi neli ta ning aronglo. Lapen kadokave atum sitame bangso kapachini aphansi nangliphan ta non abang nangkolo, lasi nangli sitame bangso alam klar kepi apot nangliphan ta kuchurlo sir. Kalang, kalang, chok, chok. Tangte sir, isi la mane hala atok ano lapen Karbi atum ke li, nangne inglong arlok tangho, atok ano lahai atum ta do. Lasi hala atum sarpi sarpo mate aklem phar atum sitame hadak kedo atum ta isi nangkachetongdun angkangtung abang dokok thek, lasi halatum aphan, halatum abangke isi ke bang-i avarsai ave mate gari motor ave kedo pen chenglok, lasi halatum aphan kosonsi itum pabang-i aphan isi message di ingtung ma sir nangli. Ladak abang West Karbi Anglong Tata Mobile Association, auto, Tata Mobile. Oh, lalo di. Lahai do, anta anuttin ta chingki-etlo. Chingki-etlo. Lasi lapen anpar mana kevang abang, kevangji atum an ke methang koson kevang avarsai do lapen vang re choklo. Oh, lalo. Kali la ave kave atum an sir. Kave atum aphan abangke Tata Mobile Association atum ke lapu West Karbi Anglong Tata Mobile bangchok, Tata Mobile mane chingki lok ta choklo. Oh, lalo di. Bangchok Tata Mobile mane chingki lok ta choklo, alanglitum aphan pu-etlo, lasi alanglitum laso kacherap chiri lo abangke nangdodunpo, alanglitum pulo. Lasi chok tangte. Tang choklo sir, lasi penap kadokave la.